Шкул столовӑйӗсене ҫӗнӗ хатӗрсемпе тивӗҫтернӗ регионсем авӑн уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен кӗҫӗн классенче вӗренекенсене тӳлевсӗр апатлантарма пуҫлӗҫ. Вӑл шутра Чӑваш Енре те. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев хуласемпе районсене ку тӗлӗшпе хастартарах ӗҫлеме хушрӗ. Оксана Леонтьева тӑваттӑмӗш ҫул опытнӑй шкулӗнче поварта тӑрӑшать. Вӑл хӑйӗн ӗҫне юратса, яваплӑха туйса тӑвать. Кӑнтӑрлахи апат тӗлне ик чӗре яхӑн тӗрлӗ кукӑль пӗҫерет. Чустине кашни ир хамӑрах ҫыратпӑр, питӗ тӑрӑшса ӗҫлетпӗр. Ачасене кӑмӑллӑ пултӑр тетпӗр, килӗштер вӗсене. Тӗрлӗрен те пӗҫеретпӗр, повидлӑпа та пӗҫеретпӗр, картошкӑпа та пӗҫеретпӗр, сосиски тесте тӑватпӑр, пицца тӑватпӑр. Тӗрлӗрен пулать пирӗн выпечка. Ачасем кашни кунах кӗтеҫҫӗ, юратса ҫиеҫҫӗ, чупаҫҫӗ пӗрмаях, пӗтӗмпех ҫисе яраҫҫӗ. Шкул столовӑйӗнче пилӗк ҫын тӑрӑшать. Хальхи йышши оборудовани апат пахалӑхне ӳстерме, ӗҫе ҫӑмӑллатма май парать. Сӑмах май, столовӑя 2015-мӗш ҫулта тӗпрен юсанӑ. Кивӗ хатӗрсене ҫӗнетнӗ, плитасем, пароконвектомат, мармит, холодильникпе чашӑк-тирӗк ҫӑвакан машин вырнаҫтарнӑ. Шкулта тӑватҫӗре яхӑн ача ӑс пухать. Вӗсем иккӗмӗш тата виҫҫӗмӗш уроксем хыҫҫӑн апатланаҫҫӗ. Шкулта поварсем меню вунӑ кунлӑх тӑваҫҫӗ. Ӑна Роспотребнадзорпа килӗштерсе хатӗрлеҫҫӗ. Сӑмахран, эпир пынӑ кун меню ҫапларах пулчӗ. Ирхи апат запеканка, чей, 35 тенкӗлӗх. Кӑнтӑрлахи апат виҫӗ тӗрлӗрен. Ӑна ачасем хӑйсемех суйласа илеҫҫӗ. Сӑмахран, пирӗн умӗнче купӑста яшки, рис, хӗрлӗ кӑшманран салат, ҫӑкӑр. Пурӗ 65 тенкине ларчӗ. Вӗренекенсем поварсем пӗҫернӗ апата кӑмӑлласах ҫиеҫҫӗ. Апачӗ питӗ тутлӑ, килтен пӗрех. Пӗтӗмпех ҫисе яратӑп. Иртнӗ вунӑ ҫулта Чӑваш Енре 223 столовӑя ҫӗнетнӗ. Ҫакӑн валли республика хыснинчен 250 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путин Федераци Пухӑвне янӑ ҫырура кӗҫӗн классенче вӗренекенсене тӳлевсӗр апатлантарма сӗнчӗ. Чӑваш Енре ӑна ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗнчен пурнӑҫа кӗртӗҫ. Ҫак хыпара ашшӗ-амӑшӗ те, вӗрентекенсем те ырласа йышӑннӑ. Ман ку шкула ик ача ҫӳрет. Вӗсене апат питӗ килӗшет. Вӗсем пурте тутӑллӑ ҫӳреҫҫӗ. Эпир пурте халь итлерӗмӗр послание ҫӗнӗ хыпар кӗҫӗн классене тӳлевсӗр апатлантарасси пирки. Эпир питӗ савӑнтӑмӑр ҫав хыпара илтсе. Ҫӑмӑллӑх пулать тесе шутлап. Халӗ питӗ савӑнтӑмӑр темелле. Ашшӗ-амӑшӗсем те, ачасем те, шкулта ӗҫлекенсем те Владимир Владимирович Путин, пирӗн президент, хӑйӗн посланийӗнче ачасене, пуҫламӑш класра вӗренекен ачасене тӳлевсӗр апат ҫитерес пирки калаҫнӑ. Калаҫнине илтсе питӗ пурте савӑнтӑмӑр. Ҫакӑ питӗ ачасен сывлӑхне упрас, упрама усӑллӑ пулӗ тесе шухӑшлатпӑр. Рациона малтанхи пекех хӑварӗҫ. Ачасене тӳлевсӗр апатлантарма федераци, район тата вырӑнти хыснасенчен укҫа уйӑрӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Елена Дмитриева, Виктор Степанов.